أعزائي المتتبعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبل ما نبدأ في يعني الشرح، نصلي على النبي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. نبدأ على بركة الله في شرح ولا إنجاز تمرينات كورس الأنشطة le cahier d'activité de la 5e année. On va faire quelques pages. نبدأ بلا page 71. Que devons-nous faire? Donc, j'observe, je dis, puis j'écris. نشاهد، أقول ثم أكتب. J'observe puis je dis ce qui s'est passé. On a une avalanche de neige, une inondation, un tremblement de terre et la sécheresse. Une avalanche de neige وسقوط يعني فجائي للثلج. Une inondation فيضان, un tremblement de terre زلزال, ou la sécheresse هي الجفاف. Donc la première c'est quoi? C'est une avalanche de neige. هاي هنا كما تشوفوا فيها une avalanche de neige. Deuxième c'est une inondation فيضان, une inondation. نزيدو عندنا c'est un tremblement de terre, c'est un tremblement de terre. وهذيك التالية c'est la sécheresse. Bien. نكملو نروحو la page اللي من بعدها. Donc je découvre les mots, je mets en ordre. عطاوكم pendant les inondations nous fermer les portes devant les fenêtres et. Alors تكتبوا pendant les inondations nous devons fermer les portes et les fenêtres. هذه الأولى. Deuxième, couper devant nous le gaz, l'électricité. Nous devons couper le gaz et l'électricité ou là l'électricité et le gaz. Kif kif. La radio pour devant écouter, nous suivre les consignes de sécurité. Nous devons écouter la radio pour suivre les consignes de sécurité. هذا ما كانت donc هنايا هادو هما mettre les phrases en ordre. نكملوا من بعد. Je réponds à la question. J'utilise un adverbe de manière. Les adverbes de manière درتها لكم الدرس راني طلعته لكم اليوم. قلنا كيكون lent ردوه في الفيمينا lentement. Joyeux, joyeuse, joyeusement. Attentif, attentive, attentivement. Alors هنا comment jouent les enfants? Les enfants jouent joyeusement. يعني فرحانين بفرحة. Comment marche la vieille dame? La vieille dame marche lentement. يعني ببطء. Comment lit-il le journal? Il lit attentivement بتمعن le journal. J'écris deux phrases en employant ou là en utilisant un adverbe de manière. Alors le pompier fait son travail courageusement. بكل يعني شجاعة. De fortes pluies tombent brusquement. فجائية. الأمطار غزيرة تسقط فجأة. Donc نعودهم. Le pompier fait son travail courageusement. De fortes pluies tombent brusquement. Donc هذا بالنسبة للصفحة 72. نروحوا للصفحة 73 نقرأ لكم النص نفهمها لكم ومن بعد نحلوا الأسئلة. Les inondations peuvent être causées par les pluies prolongées, les débordements de rivières ou la montée des eaux de mer. Donc نعاودنا الفيضانات تقدر يعني تحدث بسبب ماذا؟ يا إما أمطار غزيرة يعني غير بدون توقف ولا يعني خروج لو ديبوردمون دي ريفيير من الأنهار يخرجوا من المسار تاعهم ولا مونتي ولا ارتفاع مياه البحر. Après cette catastrophe بعد هذه الكارثة شو يصرى؟ Les rues et les routes sont bloquées. كل شيء يحبس يتبلوكاو زي les champs dans les champs في الحقول
des animaux peuvent être noyés sous l'eau. يقدروا يغرقوا الحيوانات، نلقوهم بعض المرات غارقين شفنا بعض المرات حتى البقر ولا الخرفان اللي يديهم الماء بعد فيضان. Donc il faut donner vite l'alerte aux pompiers. لازم في أقرب يعني في أسرع وقت نتكلموا مع الحماية المدنية. leurs consignes sont utiles، يعني الإرشادات تاعهم مفيدة جدا. alors les pompiers et les soldats interviennent pour aider les victimes de l'inondation. يوم كي تشوفوا فيضانات، شفنا بعض يعني في عديد الفيضانات نلقوا الحماية المدنية والجيش يتدخل باش يعني يساعد الضحايا نتاع الفيضان. اما بالنسبه les médecins et les infirmiers soignent les blessés dans les urgences. الاطباء والممرضين شي يديروا يعالجوا المجروحين وين في الاستعجالات. Maintenant je lis puis je réponds. Par quoi sont causées les inondations? L'oula par les pluies prolongées. L'oula, les pluies prolongées. Deuxième, les inondations sont causées par la montée des eaux de mer. Ou delta par les débordements des rivières. Les débordements des rivières. Donc, zidon comme l'eau. Alors, je relis le texte puis j'écris une phrase pour expliquer l'inondation. L'inondation, c'est quoi? L'inondation, est une catastrophe naturelle qui est causée par les pluies prolongées, ou la montée des eaux de mer et les débordements de rivières. هادو تعاودوا تكتبوهم باش تعرفوا l'inondation. نروحوا للصفحة اللي بعدها. لازم نكمل باش وندير لكم مراجعه ان شاء الله باذن الله. لازم علاه ننزل فيديوهات 2 ولا 3 في النهار باش نكملوا المقطع الثاني من المشروع الثالث، c'est-à-dire la deuxième séquence projet 3. هكا باش نقدر ندير لكم قبل الاختبارات الاسبوع الجاي ندير لكم مراجعه عامه وان شاء الله تتوفقوا في الاختبارات. Donc que se passe-t-il après une catastrophe naturelle? Les rues et les routes sont bloquées. Dans les champs, les animaux peuvent être noyés sous l'eau. هذه تدوها من النص. لازم تتبع النص شراهم قايلين لك وعلى حساب الصور. Qui donne des consignes en cas d'inondation? Les pompiers donnent des consignes utiles, مفيدة. Qui intervient en cas d'inondation? Les pompiers et les soldats interviennent en cas d'inondation. Que font-ils? Ils aident les victimes des inondations. هذه كاع اللي عطيتهم لكم راهم في النص. هذا الأسئلة راها على حساب النص. من بعد qui soigne les blessés? Les médecins et les infirmiers soignent les blessés dans les où قال لكم أين où dans les urgences في الاستعجالات. وأخيرا قال لكم donne un titre au texte. Donc le titre c'est l'inondation. Donc نعاودو هنايا نشوفو كي الجو هاد الأسئلة كي دون لي كونسين راه هادو كاع راهم في النص. نوريكم درك النص. ها هو النص. شوفوا هنايا نعاود نقرا لكم النص بتأنٍ. Les inondations peuvent être causées par les pluies prolongées, les débordements de rivières ou la montée des eaux de mer. Après cette catastrophe, les rues et les routes sont bloquées. Dans les champs, des animaux peuvent être noyés sous l'eau. Il faut donner l'alerte aux pompiers. Leurs consignes sont utiles. Les pompiers et les soldats interviennent pour aider les victimes de l'inondation. Les médecins et les infirmiers soignent les blessés dans les urgences. Donc, هنايا كي تقرا لازم كي يكون التحضير. انا الاولياء ان نتكلم معكم علموا ولادكم يحضروا النص قبل ما يروحوا للقسم. كي يكون محضر الطفل كي يكون محضر ما تخافوش عليه. مع الشرح نتاع الاستاذ راح يستوعب
النص. وهذه ما تنسوش بلي كاع هاد الاشياء اللي رانا نديروهم رايحين يساعدونا يوم التعبير الكتابي lors de la production écrite. رايحه من بعد ان شاء الله ندير لكم des productions écrites sur les catastrophes naturelles. لو كان ما يكونش عارف c'est quoi une catastrophe naturelle et elle est due à quoi، علاش شو السبب تاعها، ما يقدرش يدير تعبير كتابي. دونك اليوم نكتفي بهذا القدر ونقول لكم نتلاقوا في فيديو اخر، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.